Xefe Suku Comoro husu funsionáriu iha administrasaun suku nafatin fó atendimentu ho di'ak ho responsabilidade ba komunidade. Xefe Suku Comoro husu funsionáriu iha administrasaun suku nafatin fó atendimentu ho di'ak no responsabilidade ba komunidade. Lia ne'e hato'o husi Xefe Suku Comoro, Elísio Zé da S Marçal, ba jornalista STL, iha ninia knaar fatin, sede Suku Comoro, foin lalais ne'e. Atendimentu sira simu orientasaun. Ba ita, misalnya, dari kota atendimentu tenke ho maneira ne'ebé di'ak. Tenke ho linguajen ne'ebé di'ak. Tenke layani, atende ne'ebé ema hotu-hotu, ki'ik ka boot, feto ka mane, ferik ka katuas. Tenke sira mai, simu di'ak, ko'alia di'ak, husu saida mak sira presiza. Entaun, ema hotu-hotu sente di'ak tanba la'ós ema ida de'it mak halo atendimentu, maibé sira na'in-haat kedas, entaun iha mai barak, sira simu. Ita-boot presiza saida, ou trata kona-ba eleitorál, ita presiza saida, apa presiza tanba ha'u-nia dokumentu lakon, ou ida-ne'e karik iha dokumentu sira ne'ebé maka presiza, sira halo atendimentu. Xefe Suku subliña katak atendimentu ne'ebé lalais, respeitu no transparénsia mak sai xave prinsipál atu hametin konfiansa komunidade nian. Nia mós enkoraja funsionáriu sira atu evita diskriminasaun no trata ema hotu hanesan, husi ferik, katuas to'o joven sira. João Fátima, STL News.